Akemiten yu? Ile kochuruktoe tuguchu. Oh, kochobake koma salabat masai nikano. Ak elfu ata? Eh? Elfu ata? Makibendi ot betusiek ot ang'wan kile tabo kikotote konyitenik. Kokoten any bandek sikorut kimiet simiten tuguk chekiome. Tor akonok 100 sikor ang'et abore obendi barua any akonok 100 ini so alenji barak ko Siling 100 en ng'alekab elfusiek ang'wan ak bandab kibet ame nee man? Ngele kamosib amwon so alen awendi komoche ilianen. Ko kamatamwon ot chuto ot en boisiek kimatam kemwoe kwondo kele awendi kinome kityo oret. Ko kaek kityo en amitwogik kora en okwek ko chekonyokonin. Ima boyot inoni we, ndomi nee netuni ak look awendi ine. Ndomi noendi kotunon chito age ak look. Kolya mewui Siling 100 en betusiek ang'wan. Kolya mewui tugul ami nekiakotun kosobindet oo kindo look cheechen. Mie cheng'won en Masai, uu cheng'won en Masai. Ara kotono Siling 100. komosin komi tanyo sinye nekobore passport nekitun kou nekoikoitoen kai. Ora nyokialde nyokiam mara bare rubet omiten tuaman olin no kibele koe Masai koe Masai kila nyekonon siling 100 ak rere kor. Nikerer kobore anyito sinye ndobore kole kosir inyo kebekune rubet ak koron nyokwam biik kora tanyoton komakai kiam kemi obur amatobiru simoit ngap kowendi. Bamongo. Kan toribe tuga en ireyu inye. Abire aker simoit kokiyokwon message kokile keyeke ra subui. Kama kora owek kokeny. Kole keyeke ra. Koiker tabu any. Wany so Ako kokile ini kimoe kiclearen fees. Ko tomo iclearen bokewekun. Koker so ole katar ot oret rabinik. Wany sibu nee kora? Yoche ini moome kiy ot chobune komoe ikonon kityo pocket money. Kot man kochun. Rabisiek cheboboisien is en sukul is mara at yomi kiy nomoche ayokte. Komondoi rabinik kora nguni ndo kibun ot 50. Any tor Koyame. obu mi chekokoi 500 komete any tor obucheni. Koyame sisi komotuten bamongo. Ako obure kere yon omi sukul yuno matirokendoengei mokorek. Kaiker yai kit neyoe biik lagokab mokorek. Mie konon tabu. Kaiker ako lakwet kenoe atebosiek nan kobur lakwet kotor kobur kole mi sota nekae nechomu maiba. En yon kokile nee? Iboru kole is kiakoet. Komo kibur en atebet nekararan kaiker beletab kot ko amwoun kila. Alenji ya akosib yo ikere besyote kokotokekile boisiek. Kang'et lagok chebo oret agenge kokangee. Kotungee chebo oret agenge. Kotun en Kipsigis en ng'otutik chebo orenywan kelenji kwanda iyoni kechub lakwet netaita sikor korib chun iko sikosopcho chun iko keker sikiyan kochut oraniton kole moyoni. Aya iyoni kechub kwanda sikong'et kamet kololi maat kole achicha. Ko en Kipsigis komi kimuche kilanda kotiengei kit nekoker boisiek. Ko ele king'eten ng'alechu ko kimi chi nekibore Chesiele. Nekibore Chesiele. Sikor komateb biik kole Chesiele ko chi ne kwony komuch mongen chi ale ng'o moi kokur chito ne chepyosa. Koiker ko kingwo Mogor kebar ko kimi lakwa nekia kole ki en keny kenome lakwa. Kor kole nanyunet. Ko tun kong'et bratayandenyin. Brata mobore bratas. Brata. Yani netupcho. Netupcho. Kole ngamun kimarat weri bo manyun olion atuni ngamun chepkeliot kitom korat. Ko koronyoe kemwochi chichikan nikakosirto nekiakosirto en Mogor. Ak kolenji woi ma. Kaiker ng'olole chito nekikome. Kolenji Nekikome ne kong'alal. Kole woi ma. Meima ako meama. Meima kole meima ako meama. Meima ako meama. Ako meama. Chito neng'ololos nyone nekime. Nekiakibar en Mogor. Ng'ololjin any nesobe. Ng'ololjin nesobe. Kaiker ko nikere kanam tuguchuto kosibi komanyokokangee oin ko kokisibi ko ng'alek king'et en Mogor. Emetab kosobet. Ko tuguchuto kora chu mara kabel lakwet sukul komuche masumbuoni biik en ng'alekab somanet imuch tun kwo lakwanan university. Lakini imuch ot tun kokul sigaret. Kolyan koe maiywek ko sigaret nikan ko mai kinye kanam tesetai maat. Kaiker ako en betusiek tugul chichiton yee maiywek ak kokule sigaret konete lagok imuch ot bokonetak en sukul kole mokiye sigaret ak nee. Ko ngamun en inendet koime nee tomirmiri chukiche. So ini bamongo. So kile nee en ng'alechu kobo pocket money? Mbokonin koame siling 50 en metit. Moroisi koyam. Itesyinon kiy. Mondoi rabinik. Guy.